بسم الله الرحمن الرحيم. Mi onorár sámne Suratul Qasas 36 nombor mula boyan goijjílum. Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaidde aiccé, فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Zettót mazé Musaye añár ayat ókkol loiyadde, kúla kúla ayat iín loi zettót mazé Feraun adde, Feraunor sórdar ókkolor torof aiccé. قالوا, tará ki hoiyé? ما هذا إلا سحر مفترى. Iín óilde kissú noó, ekmatro banawoti hórkun jadu ókkol. وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Ar añára tui ze dawot loi aiccót, iín añára agor bafdada ókkolor mazé añára nohúni. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. Yíanottu mazé Musaye juab dedde, mor Robe bála gorí zane, hone Allar torofottún hedayot loiyadde aiccé dé, híbare bála gorí zane. Ar zalla bili, halla bili akérotor bálai óibo ré, iíno bála gorí zane híbaye. Kiyá híbaye asé zalem ókkolore kamiyab nogoré. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. Ehón Feraune ki hoór? Ó sordar ókkol, ó wozir nazir ókkol, ما علمت لكم من إله غيري. Mi hoóre tuáñralla bili aññí baade areggúa ilá asé dé yían añáttun zana nái. Aññí ilá tuáñrar. فأوقد لي يا هامان على الطين. Tui añálla bili, ó Haman, ó wozir, tui hoóre moóina mili loi ajur ókkol tui ki gor? Oinor mazé furadde, furadde. فاجعل لي صرحا. Tui ekkán ki bana? Dhoóñr ekkán uñsol mikká emarot ekkán bana. لعلي أطلع إلى إله موسى. Aññí híyanor mazé uçíyadde Musar ilár torof goré saibólla. Ite dase ilá asé bili hoór. Tar iláre saibólla mui hoóre, tui añálla bili ekkán emara ekkán, dhoóñr ekkán, balahána ekkán bana. وإني لأظنه من الكاذبين. Mui itare guman gorómodde, i Musare guman gorómodde, ite mittá, ite misá ite. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. Híte ki goijjé? Boro, boro boni giyé goi. Ehón añáre saá foribó bóli tattún. Ar tar junud ókkol híine hoóre ki goijjé? Borai goijjé te. Boro boni giyé goi zominor mazé hókkor elawa añár hókore bad di, tar horukkún nezam, te horukkún nezam banai banai koumore hábar. Te híin loi te boro boni asé. Te i hotá mone goijjé dé, añár torof tattí aá no foribó yían mone goijjé te. Aidda onorá soó, í Feraune íte ki goijjé dé? Híte loi añára zin duniyar mazé Allar kanunore, kitabore bad di, ar horukkún kitab ókkol, ar horukkún din banai liyé dé añára, añára Feraunottú ibáre hono hom né? Feraune to dari bormala nobi aiccé, híbar sámmote ekrar goijjé, aijja zoicce nobi aile honikka. Abu Hanifar mozhabore itará bad de de, honodin Allar híba tará loibo né? Ódore tará, añára Abu Hanifa nobi sini, añára toré no sini, añára héen goi felibo. Aidda Hanifi hoó, Cafi hoó, Maliki hoó, Hamboli hoó, zidukkún mozhabi ín ókkol asé, Buhári manoiya, ín Allar din no. Allar din óilde híba Kuran. Í Kuran ibáre bad diyadde manúic ókkole Allar zominor mazé, Allar banda ókkolor mazé, tarár horkún, tarár buz korukkún ki gorá cúru óijje, tará maincóre hába cúru óijje. Maincóre hín modin sola cúru óijje. Hín ódore Feraun, Feraun hín. فأخذته وجنوده فنبذناه في اليم. Mi hítare, hítar junud ókkol beggúnore aññí doijjar mazé mela maijjí. فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Tui sa, í zalem ókkolor anjam hondikka óiye re, hodinan bura óiye sa tui. Só ítare kiyólla hálak goijjé re? Onora oinno ayator mazé faiba, وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا. Hér mazé Abu Hanifar hotá no mane re, feka no mane re, Ahmod ibne Hambolor feka no mane re, Bukári hádis no mane re, ín no faiba onora. Sirif añár ayat, di Musa ye loiyadde aiccé, í Musa, í ayat loiyadde aiccé re, ínore no mane re, hétolla buli aññí ínore gorok gorí edde maijjí. Onora hodilan duniyar mazé beinsaf só. Zirukkún nobi soli giyé goi, Allaye í dawot ibá foóñsaibolla házaro nobi ókkol duniyar mazé di fariyé. Honó nobittún hádisor kitab nái. Illa ahéri nobi ziba Muhammod asé, ibar nam mazé házaro kutube hádis buli edde banai féille. Ehón dóri se tuñí Allar nobire, í Yuhudi, í Nasara, ínore dawot dibolla buli Kuranor mazé sori tur uore aiccé, قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Í dawot ibá zettór mazé loiyadde deba. Tuñí dóri se tuáñr hádis, tuáñr Hanifi, inor dawot dóit dóito gele, tará ito hoibo, añárattú to buzurgo asé. Añárattú yó, añára yó dóre Musar namor mazé hádisor kitab baniyé asé. Illa Isar namor mazé hádisor kitab baniyé asé. Tará dóri se hín dedde óito gele, onora híyottor mazé ek kalimar mazé, ek kitabor mazé anibor honó surot asé? Tóile báiyain ókkol, ehón din óilde Kuran ibá, Kuran bare zirukkún kitab ókkol duniyar mazé Islamor name aiccé, ín óilde beggún, ín óilde Allar kitabor fúañti oinno kiyóre Allar fúañti córik goridde añára. Báiyain ókkol, ín beggún bad di félo, sirif ekmattoro zedilla Feraunor koumore, Feraunor alore zedilla ayat no manere hálak goijjé, añárare ki dedde, enzar dedde, añárare ki goribo, Allaye hálak goribo. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. Ínore mi ki banai diyum? Ínore horukkún أئمة يدعون إلى النار, jahannamor torof dawot doiya. Zirukkún Feraunor zi formula baniyé, zi kanun baniyé, zi torika baniyé, hínor torof dawot dedde, hínore oinor torof dawot der hoódde. Yá yó Kuran bare zirukkún dawot dor, duniyar mazé beggún oinor dawot, jahannamor dawot dóde tuáñra. ويوم القيامة لا ينصرون. Kiyamotor din honó modot gorá zaito no. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. Mi ítarar fisé gorí diyum duniya yíanor mazé laanotore, yáni malun ítara duniyar mazé yó. Ar kiyamotor din ítara beci bura halotor mazé óibo. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. Ar mui hoóre yekinan mi hámaha mi Musare kitab diyum. Mi kurune ular manúic ínore hálak gorónor baade, yáni Feraun, Feraunor lou lackar ínore Allar torof dawot dibar lagi, Allar foila kiyóre mainto bili, Allar torofóttu ze foigam loiyadde giyé yíanore mainto bili, tarfore manúic yá toiyar óito, tarfore kitab diya foitto. Ehón zettór mazé tara toiyar no, tarare hálak gorónor baade mi ki goijjóm? Mi hoóre kitab diyum. بصائر للناس, ibá manúic ókkolor sukóre kúli dere, hídilan jinis ibá kitab ibá. Só onora kitab, kitabor sifot. Añára hedayotor kitab bani loiyí, nauzubillah, solidde hín honnún. Allar híba no, Allar híba lofzó foridde. Lofzó forukkún, fore moton forir, kitabor bútore ki hoór, honó hóbor nái. Keéngorí bosirot bonibo íba? Keéngorí híba di tui soliba? Tuáñttú zodi híbar mani malumat no táke. وهدى ورحمة. Mi híbare hedayot banai di fariyum, kitab híbare. Kitabore hedayot kodde. Ar rahmot kodde, لعلهم يتذكرون. Kiyólla di farenge? So moksud ora ki? لعلهم يقرؤون no. Hé? Horkún lofzó horkún foribolla no di fare Allaye. Kiyólla di fare? لعلهم يتذكرون. Take híttun nosiyot loibolla. Híinor bútore ki hoódde? Híinor malumat loiyadde. Tuáñre Allaye duniyar mazé keéngorí soliba, keéngorí solile cánti faiba. Akérator mazé abodul abad ocántir woktór mazé tui keéngorí cánti faiba re, híinor poigam ókkol, híinor tazkera ókkol Allaye goijjé, one híinottún nosiyot loi tui solódde óito gele, híyattar mazé tui ki faiba? Hedayot faiba. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. Tui hore Magribir janibor mazé no accíla tui. Ai Muhammod, tui no accíla. Zettór mazé añí Musar torof nobuwotor amor yiánore nobuwot dir, híyattór mazé tui no accíla. Ehón añára Musar hóbor ókkol Kuranor mazé forir. Allar nobi honó Musar zomanat no accíl. Ín keéngorí? وما كنت من الشاهدين. Tui héra házer no accílos. Héra no tákonor baade aijja Allar nobir fore í ayat ókkol ahón mani, í Musar hóbor ókkol nobir hañsé aiyón mani, ín wahir maiddome Allaye ki gorédde? Poigam dedde. Ín dase foóñse dedde. ولكنا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكنا كنا مرسلين. Añí hore aró bicí koronor manúic ókkol, Musar baade bicí koronor manúic ókkol mi foida goijjóm, mi dase ki banaiyóm. Bicí manúic ókkol banaiyóm mui. فطال عليهم العمر. Tarár fore bicí lamba lamba zomana ókkol guzoijjé. Tará lamba lamba umor ókkol faiyé. وما كنت ثاويا في أهل مدين. Ar tui Madiyan bacir mazé tui no accílos. Madinar mazé tui rahaic no accílos, tui hér mazé no tákot. تتلو عليهم آياتنا. Tor itarár fore añár ayat ókkol telawot goros. Í Madiyanor kissá, Musa alaihissalamor kissá, ín telawot goródde. ولكنا كنا مرسلين. Añí hore rosul banai de añí, añí tore rosul banaiyí, rosul banaiyadde ín di farí. Rosulore ki di fara? Buhári no di fara. Buhári, ahadise kutub no di fara. Í Kuranor mazé ze ayat ókkol Allah subhanahu wa taala boyan gorer, ín di fari hoódde. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. Ar tui hore Turor janibor mazé no accíle. Zettór mazé añí Musare dak di, lekin tor Robor torofóttu rahámot goríyadde ín tor hañsé foóñsiyónge. Tor Robe rahámot goríyadde tore diyé de ín. Tui Turor janibor mazé no tákonor baujud yó, aijja tui dase híinor kissá, híinor wakeya, tor sámme ín di faronde, rahámot goríyadde. Take tui dor lagebólla, لتنذر قوما, illa uggúa koumoré dor lagebólla, ما آتاهم من نذير من قبلك. Tor agottún honó dor lagoiya no aiyé tarár hañsé. Í Mokka, ze Mokkawala Arobi koum, inor hañsé yar agottún honó nobi no aiyé. Toré di faram de mui. Í ayat ókkol, í Musar ayat ókkol, Musar hotá ókkol, ze Kuranor mazé ze Allaye wakeya ókkol diba, in gor tui ki gor? In loi dor laga tor koumoré. Illan koum zinor hañsé honó nobi no aiyé tor agottún. لعلهم يتذكرون. Ó taháfiz hána baniyóre manúic ókkol, lofz horokkunore forabó de, iín onora bála gorí fúnilo, aijja Bormaiya ókkolore mosjidottú niyela cúru óiye. Iín beggún ki, itara nizor fet faleibólla buli Kuranore horukkun ki banaiye tara? Eé? Horukkun na asé, eé? Háfez. Añárar fuain ókkol háfez. Háfezore lathi mari nolar ehón. Iín Allaye kiyólla di fariye fúno? Iín tuáñra iín loi bizi bizi háibolla di fariye no. Iínore foriyadde cúndor fúnibolla di fariye no. لعلهم يتذكرون. Take iínottú nosiyot loibolla. Allaye ale Feraunore kiyólla hálak goredde, itarare keéngorí basai loi zargói de, iínor wakeya ókkol. Allah subhanahu wa taala í Musar koumore Allaye keéngorí í zaif banai diyé de Feraun ite. Gura nizor maiyafuain ókkolore zinda raká bai, hílla morotfuain ókkolore kotol goríyadde, hodillang nikkísto, hílla nase zaif banai diyé de, koum híinore keéngorí tuillé de, híinor wakeya ókkol aijja boyan gorédde kiyólla, لعلهم يتذكرون, take iínottú nosiyot loibolla. Añára aijja Kuranor hotá hoilé inkar gorér. Kuran ibá hottí faiyot ko? Kuran ibá hottí faiyot ko? Tor hañsé sammottí foródde ibá Allar Kuran ne, yíanor dolil ki? Subhanallah. Dolil magette, Buhárir dolil no magette. Te Buhári ainneré hítattí dolil no mager. Allaye hoódde, mi iín tor fore nazel goijjóm ge, iínore biccác no zar. Hétolla tui biccác no goríbe. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Í Kuran ibá ze fate no loibo. Mi zar hañsé kitab ókkol diyóm, zar hañsé kitab diyé, híinore hókkor sáte tara telawot goijjé de óito gele, zillan gorí buzá fore híllan buijjé de óito gele, hítara ki goríbo re? Iman aníbo re. Tui iman no aníbi tui. Tui to jahel, tui to utar fisé soloiya, Buhárir fisé, folanar fisé. Allattí bara Buhárir hotáre ki goré? Tosdik goré. Í Kuran ibá hétolla Allah subhanahu wa taala Suratu Yunus or maze ki hoór? ما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله. Kuran ibá Allah bara honikka aní no fare. ولكن تصديق الذي بين يديه. Ibá ki gorér? Yar agor agor kitab ókkolore tosdik gorér. Aró Allah subhanahu wa taala ki goijjé? وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة. Kiyá Muhammador fore ibáre banainní bili, أم يقولون افتراه. Ítara hoódde tui banainnos de, tui banainle tuiyó to banai faribi. Muhammador moton tuiyó manúic no né? Sai uggúa baniyadde raha Kuran ibá, illan Kuran uggúa baniyadde raha. Tor Buhári to, Buhárir maze rofa yedena hádis tákile, oinno kitabor maze rofa yedena nai de hádis asé, banai faijjé no fare? Banai faijjé. Keraat khalfe imamor hádis zodi se Buhárit táke, oinno hádis de keraat khalfe imam gorá no foribó re hádis banaiye, banai faijjé no fare, lekin Kuranor moton ani farer no sai. Ibá Allaye challenge dile Kuran ibá loi, uggúa adana uggúa sura ani farer no sai. Ei ibáre ani no faron, yián óilde Allar torfóttu onor dolil ibá. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. Kuran ibá kiyólla diba diyé? Tazkara loibolla. Kuran ibá, ibáttun zikir banai loibolla. Kuran ibáttun nosiyot hásil goríbolla. Kiyólla? Allaye hoór, ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم. Ítarar hañsé honó mosibot no foitto, tarar ator kamair zoriya. Tara Allar birudde, Allaye, Allar nizamor elawa horkun ham ókkol goitto, hínor zoriya honó mosibot foille tara ki hoito? فيقولوا, í Mokkawala íne, í Arob íne, ربنا, ó amar Rob, لولا أرسلت إلينا رسولا. Ya Allah, tui añárar hañsé rosul kiyá no di faros? فنتبع آياتك, tor ayator añára etteba goittam. Tui rosul di farete, tor ayator etteba goittam. Rosulor mani sa, rosule Buhári fori fore no. Rosule Buhári hádis no fore. Rosule Tirmizir hádis no fore. Rosule ki foredde hún? Í kuffar hura, kuffar hura. Zinore tuáñra kafer bili hoór, Mokkawalare, íne ki hossó? Tara hañsé honó mosibot foille, héttor maze tara Allare hoito re, ya Allah, tui añárar hañsé rosul kiyá no di faros? Tor rosule ayat ókkol telawot goittó, tor ayator etteba gorí gorí, ونكون من المؤمنين, añára mumin bointam. Ki loi mumin bonore? Ayat, ayat. Ayator telawot gorí gorí, ayator etteba gorí gorí mumin bonore. Buhári mani mumin no bone. آمنت بالله وملائكته وكتبه or maze ki nai? Kutubor maze tuáñr Buhári kitab híba nai. Tuáñr Tirmizi nai, tuáñr Abu Dawud nai, tuáñr Tirmizi nai. Tuáñr kutube hadis nai, tuáñr feke Hanifi nai. Er maze asé re, cúde Allar kitab, Allar asmani kitab ókkol asé re. Ki hoór? Ya Allah, tui añárar hañsé illa uggwá rosúl kiyá no di faros? Tor ayator etteba gorí gorí añára mumin bointam. To rosúle ki, وأن أتلو القرآن، يتلو عليهم آياتي. Ayat ókkol telawot goríbo. Telawot gorí gorí, telawot goille ayat hín fúni fúni añára etteba goittam, añára mumin bointam. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. Ehón zettót maze añár torfóttun kitab ibá loiyadde itarar hañsé aiccé, í Arob koumine maiggé, لو كان عندنا ذكر من الأولين لكنا أهدى منهم. Aiccé, mani ki, añárar hañsé agor agor manúic ókkole zillang zikir diyot, híllang añára dite, añára bicí hedayot loitam. Híllang aró bicí ayat ókkolor maze, Suratul An'amor maze aiccé. Híllang hók ibáre maiggé tará, rosúl maiggé, rosúle ayat telawot goríbo, ayator etteba gorí mumin bonibo. Zettót maze hók ibá loi, ayat ibá loi, Kuran ibá loi zettót maze tarár hañsé aiccé, قالوا, tará ki hoór? لولا أوتي مثل ما أوتي موسى. Ibá idillang kiyá kitab? Musare dillang diyé. Ókkol aijja leikká, asmanor torfóttun leikká kitab di fariyé. Híllang kiyá no de? Ibá illan tura, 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 tura. وقال الكافرون لولا نزل هذا القرآن جملة واحدة. Ekkottore kiyá no di fare? Musare to ekkottore di fariyé. Ekbare ki di fariyé? Illan kiyá no de? Híyattar maze Allaye juab der. أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل. Ki tará Musare yar agottú diba diya giyé híbar sáte kufuri no gore niki? Tará mainné niki? Musare di fariyé de híba loiyé niki tará? قالوا سحران تظاهرا. Ki hoiyé? Duwa jadugor hoóre zahér óiye. وقالوا إنا بكل كافرون. Tará ki hoiyé? Añára beggúnor sáte kafer. Ókkol aijja kufuri gorí diyé. Yá yó Musar moton dito yó no mainta onora. Ehón Kurane aibare manibolla tará ki nor, toiyar nor. Wokto lamba óiye, añí eddúr hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.